Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas. Agsarsarita da General Barbosa ken Lindon. Ket nakuna tinaud-udi nga addan dinutukan na amang patay ken ni Ruben iti pagbaludan. Insungbat mo ti General ang makaamulangan ni Lindon noan niya ti rumbeng nga aramiden na. Iti sabali abangir, agsagsaganan ni Ruben iti panaglibas na iti pagbaludan. Nakuna nila kay Leon nga aganadlaeng ti baro. Gaputasan a basta-basta ti aramiden na. Nadanon ti Rabi. Nagkaribuso dagiti balod ket dago sa naglibas ni Ruben. Natinagmet ni Diana ti baso a paginuman na kuma iti danom. Akaslad na nagparik na kenkwana. Kabayatan na. Agsarsarita da Celia ken lakay Ignas. Itagagayen. Denggan niya tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Anya ti plano nga aramiden ni Ruben. Apay ang naglibas iti pagbaludan. Kan sa dinungarod itang tiayan ni Ruben, Ignas. Diyak amo, Celia. Ignas, adag tuk-tuk-tuk itiri daw. Celia, mapankan iti Seled. Tasyakon ti mangilukat iti ridaw. Uwan, Ignas. Sino nga tati agtok-tok-tok? Nudakas day tao. Delikado lakit di tibiyag na. Inaklukatan ng tiri daw. Tatay Ignas. Ruben. Kartangan ti umunag. Magkamalak, Tatay Ignas. Ruben. Saan arumbang anagkamang kaadagos dito'y balay? Delikado ti biyag mo. Nabasak iti pagiwarnak ti panaglibas mo iti pagbaludan. Sanak mo't lang agbayag, Tatay Ignas. Kasabulak ita ti Armas. Sige, Ruben. Ilawlawag kung tulagan kan kati amin. Inton sumarunong magkita ta. Pimanaw mo't laadagos ni Ruben, Ignas. Wan Celia. Sa apay la kumahatawan ti dakas ang mapasamak kan kuana. Ignas. Ay, sigurado arautan ni Ruben dagiti kabusor. Adda mapasamak adakkel ariribok dito'y probinsya. Anya? Noan niya ti inaramid ko idi. Kasla isumat la ti mapaspasamak ita. Amungatan ni Senyorita Diana ang naglibas iti pagbaludan ni Ruben? No mabasa na iti pagiwarnak. Sigurado amamuan nan ti inaramid ni Ruben a panaglibas. Sa dino ti papanam, Branto. Di na kumaibati dito'y safe house ni Linton. Napatag ti papanak, Doña Dolores. Saan arumbang asumurot ka pa kanyak? Awan ita dito'y safe house ni Linton. Diyak kaya tagbati dito'y. Iso apang nga asim ta di nagpampanawan. Saan kumanatanggan ti ulam, Doña Dolores? Napatag ti pagnami ka dagiti kakadwa ita. Basta, sumurotak ka na kayo. Talaga nga ipapilit mo ti kayat mo. Kartingam nga ron tingnay. Amangan numaladawak iti papanak. Abayan agado nga Armas ti ada dito'y bodega, Linton. Aramatak amin dagita nga armas kontra kini Ruben, Ninong. Lindon, saan mo maaramat amin dagita nga armas kontra iti kalaban mo? Ha? Nukas pangarigan, tarautan na kanay jay a Ruben. Aramatan tinasurusurum kada kami kani Brando. Wan Ninong. Talaga maaramat ko amin dagiti nasursurok no kasano ti lumaban. Sigurado asikat ti puntirya ni Ruben, Lindon. Agsagana kayo kadagiti buyon mo. At dalakit di kupat ang mapasama. Nalaing dayjay a Ruben. Tanakalibas iti pagbaludan. Mangipakita na laing. Ken nasirib na dya, Ruben. Sa nakaskarina, ti aglibas iti pagbaludan. Sana ka mabutanggan kwa na, Ninong. Urayak ti panagparang na. Diana, itay payadi ka makaib na. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Tsaka mo, Ante Ansing. Nagpigsa ngamin ti panagtibayo ti barukong ko.
Itay tapaya nakasangput dito'y dakkalabalay. Mabalin mo dagina na, Diana. Auntie, kayat ko timapan ijabalay da Tata Ignas. Sika man, Diana. Urean niya nga oras. Mabalin talat na timapan ije balay da Ignas. Mabit lang, auntie. Isaganak lang dagiti imutak amapan ijabalay da Tata Ignas. Tata Ignas, anya ka di tinapasamak dito ay. Apay adi ka matten matagtagari. Diana, adanas ken ama-amwam. Ha? Anya dayta? Maipapanday to'y kan ni Ruben. Apay ni Ruben, Tata Ignas. Sapsapulan itan dagiti pan nakabagi ti lintag. Gaputa naglibas ije pagbaludan. Anya? Kinapudno na. Imay itay dito'y ni Ruben. Nagdardaras mutla ang apim manaw. Diyos ko. Diana, manipod ita. Sursurwa mo ti agbalin ang natibkar. Saan tayon amalapdan ni Ruben, iti posibleng aramiden na. Tata Ignas, madandanaga na kitikasta nga inaramid ni Ruben. Pagkalmaam laang tiriknaham, Diana. Naglibas ni Ruben, gaputa adda kayat na asulbaran. Tata, Awan ti basol ni Ruben. Kan saan nga agar aramat iti maiparit nga agas. Adda lakid din ang ikabil iti droga iti lugan na. Isuan na tilewa. Diyos ko. Plano lakit di daytoy dagiti kabusor. Makarik na akmutin iti panagdanag. Sigurado at grupo mo iti punteriaan ni Ruben. Sungag sagana kami. Brando, nakol uli mo kamatan. Di nakmatan kayat akasarita. Adala ngamin pampanunod ay, Doña Dolores. Ha? Apay kas taunay mo tinabasag mo. Anya ka din ti mapaspasamakan ka? Doña Dolores, ibagakin ka tipod no. Medyo agamakak kin ni Ruben. Anya? Sigurado nga darangit ang mapasamak. Isungag sagana kami kadagiti kakadwak. Anya? Kasanon no mairam anak, Brando? Makamu kamutin iti biyag mo, Doña Dolores. Anya? Di na ka di salak ni Ban? Kasanoon no patayin nakmat ni Ruben? Lakit niya. Ay jak pa'y kayat ti matay, Brando. Sa anak pa'y anaumang agbibiyag dito'y rabaw ti daga. Nawatan nyo amin ngayong bagak kakadwa. Nasken ti panagsagana. Amuyo mo tindi na pasamak. Naglibas ni Ruben iti pagbaludan. Sigurado ada tayo ti punteriyain na. Di ka ganag, Brando! Ala, tayo talang ti bagak kada kayo. Sungbatak pa iti cellphone ko. Hello? Apay ngayong mawag ka? Anya? Madama karangarangit yun ni Ruben. Ala, ipakamok adagos dahi takin ni Boss Lindon. Aganad kayo. Bye. Awagak adagos ni Boss Lindon. Ipakamok ken kwa natin mapaspasamak iti sabali pa'y hideout me. Jak kayat ti mapan iti dayja alugar, Brando. Agbati kan, Doña Dolores. Sana rumbang amapan ka iti dayja lugar. Uwan, nakabutbutang. Imbagak lang arod ken kan nga agbati kalangan dito sa safe house. Ngam natangkin latta ti ulom. Oh, ijak namin kayat tagmay-may sa ijay. Iso asimuro takkan ka. Ala, agbati kan dito. Mapan kaming kadagiti kakadwak. Iye pakapaspasamakan tirangan. Matay kayo! Manulangan na gitika puso ko. May isa na ito lugar na pagpakpak niya nagkikipuyo ni Lindon. Kumsap na! Dandani ako na. Diyak makita dyan ang paltukan niya ka. Naglamang adagos ti awan ng pahin. Dahil dito. Patayin kayo aming nanda dito eh. At nadimting alugan na gitika puso iti saan unay nga tayo. Ni Brando ti dimsag iti lugar.
Kakadwa, agwaras kayo! Nagsardang tiranipak ti paltog. Delikado na ito ang panagulimag iti aglawlaw. Bangkay dagiti kakadwami tinaiwara iti aglawlaw. San asinsinan ti kabusor mi? Iso anas kunti pa naganag. At nagputok iti dayta apasit ti hideout. At dalaki di dyan ni Ruben. Mapanak iti pagtataudan ti ranipak. Naskin nga aganadak. Lindon, karang-rangat itadagiti buyot mo ni Ruben. Bayam nga isuda pa'y lang ti makamo iti amin. Aggagatilan ti ramay ko amang kalbit iti gatilyo, Ninong. Kaya't kung ti makirangat kini Ruben. Madanon tulat taday ta Lindon. Isuday ta di bagbagak at timing lang ti panakilaban. Saan ka gagapura? Tadelikado ti biyag mo. Ninong, Kas iti aramiden ita ni Ruben. Aramata na ti utek na makilaban. Agasam, agmay-may sarim maot, iti ayan dagiti buyot mo. amok asyak ti sapsapulan ni Ruben, Ninong. Nasagana akon ti posible ang mapasamak. Dahito yan di bagbagak arogi ti riribok. Saan ka apatiw kan ni Ruben, Lindon? Sa anak nga agpaatiw ken kuana, Ninong. Rumbeng laeng. Tapno makita na kapaya si bibiyag ni Papam. Sumangpeten day jay iti kabiitan apanawen. Matay ka, Ruben! Kilata nagpukaw ti awanan bain. Kakadwa! Nagtaray iti abagatan na pasit. Kamati nyo! Bisit. Apaya saan may amaparmak ni Ruben? Nagado kami pa yan amang palpaltugkin ko na. Sana mabalin ang makadayo pa'y dayja, Ruben. Iti da ito'y alugar ti pakauyusan ti biyag na. Brando! Nagtulong ni Ruben, iti kamakilan! Ala! Surutin tayo ti awanan bain! Senyorita Diana, husto ti kuna ni Ignas. Pagkalmaam lang tiriknam. Di ka unay agdandanag. Manang Celia, Jack lakit di kayat nga dadaka sa mapasamak kan ni Ruben. Diana, makapadakas kan ka tinalabos sa panagdandanag. Patip kerem ti pakinakam mo. When, anti ansing, Manang Celia, madanaganak lang amin. Ta sigurado asap sapulan itandag iti panakabagi tilintag. Sigurado dayta, Diana. Panagkunak, amo ni Ruben tararamiden na. Kan para matlay ti pagsayaatan ti kaadwan dayto mapaspasama kita. Pudno day tama ng ansing. Kaya't nga ornusan ni Ruben ti amin. Patsyak asap sapulan na itandag iti kabusor na. Anya ti mapaspasamak itan, Brando? Karang-rangit mi pa'y lang ni Ruben, boss. Anya? Boss, ladingit nga iba ka. Atun ka dagiti kakadwa tayo tinapasag. Anya? Ngamdi kagdanag, boss. Aramidin mi amin nakabaylan mi. Tapno maparmagmin ni Ruben. Buisit day tao. Talaga asiit iti barukong ko. Ala, aganad kayo dita, Brando. Bye. Oh, may san nga oras akarangranget da Brando day dya, Ruben. Kaya't kunti mapan iti pakapaspasamakan ti ranget. Ngam linapdanak ni Ninong. Oh, buisit kit de! Kakadwa, agsipot kayo na imbag. Ang mga nod da langit aglawlaw ni Ruben. Juan, Brando! Agpalpaliw laki di day dya, Ruben. Agmay-may sa laing. Saan tayo ang maparmak? Sa nabali, Brando! Ano ti bala tayo? Uray pa'y agbayag tirangat! Pudno day na! Kumlab kayo, kakadwa! Brando! Di kami yan napasin tiranipak ti baltaw! Kakadwa! Agarudo ka nga umasin iti nagtaudan ti putok ti baltog. Bayabayin dak! Juan, Brando! Sa umpay ang mapanak iti day dya lugar. Pagtudwen tayo pa'y iti bala ti naglamangan na. Tira, kakadwa! Saan nga mo dagiti kabusor ti palpaltugan da? Diyak mo't nasiputan mo sa dino itanti ayan da dya, Brando. Amok nga dapakainaigan ni Brando iti droga an ala dagiti pulis iti lugan ko. Plano dati naramid da. Tapno may balo da. Ken tapno mapukodan ni Linton ni Diana. Itapay lang.
Ipuso kon tao ni Lindon. Agan nadaklangin. Saan pa yan ay busto iti kabusor akarang-rangit ko. Anta nagkarasakas iti samo na nga dayo. Agsiputak. Vincent, awan mo iti dayta apasit ni Ruben. Ngam dita a lugar ti nagtaudan ti ranipak ti paltang. Sa dinong arutin ti naglemangan na. Sinyasak na giti kakadwak nga umasidag da kanyak. Saan nga ta naglibas ang dayja Ruben? Itay pa'y anagulimag. Awanan ti manggag aranipak ti paltang. Magnaak iti kasamakan. Tapno di basta makita ni Ruben. Nasinyasa kong dagiti daduma kakadwak. Dagiti mo't daduma. Umasidagan dito'y ayang ko. Brando, Ha? Ruben? anya teramiden ni Brando, iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.